Idangji parnok timtem nung parnoki Kibuba dang ayimten. Aser pai parnok tejashi nungi parnok anitet. Pai yipru sengjema kümdaktsür. Anungji iba tesem maraktsü aküm. Idangji parnok pelatep, kechiaser parnok ajem ajema ali. Anungji pai parnok yongyaba tejenokdaki anir aru. Pai ajungba asoshi aser nisung chirtem dang, pa tesüngmangtsü mapatem asoshi nisungi Kibuba tenüng sangdakjang. Nübur mungdang dak ano parnoki pa oludakjang, aser tatartem menden nung pa tenüng sangdakjang. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Iba 2020 küm tatembangbuba Deobar tekülem sentong nung koika tena lir, nenok ajak pelashisa agizüker, ano media balala nung iba sentong nung koika tendar, nenok ajak iba kasa temoatsü tepela lemsateper aser nenok ajak pela agizüker. Asenoki külemi saksalema Tsüngrem tenüngsanga korang aika semjang, kazüngmangba 17, hymn number 17, Crown Him with Many Crowns. Asenok ajak külemi noktaker iba ken tendi. Ken kaket tetenzüklen, page number 22. Page number 22 nung, Tatem Makaba Teimla. Asenoki iba ya langzütepa azüngtsü, aser iba tekülem rangben Tsüngrem nem benanga aja sarasademtsü, deacon tsürabur sashidang sarasademtsü asüngdang adar. Page number 22, Tatem Makaba Teimla. Asen Kibuba Yisu Khrista, Tebu Tsüngrem sangang, tatem anogo nungji jungkai adoktsü renemba tekümtet asoshi, nenok shir Tsüngrem ain agi tamang ajanga nüka lir. Nenoki pa mangu, ati saka nenoki pa meimer, nenoki tang pa manguya amanga, mejembitetba tepela agi aser sentsüwangshi agi sünga nenok pelar, nenok tamang tatembang, oda nenok tanela tekümtet nenoki ngua lir. Kechiyong tesamatsü metsü nungi masü, saka mesamatetba metsü Tsüngrem o, koba taküm aser teti munga aliba o lir, iba jagi nenok tanaben aso. Kechiyong shi ajak ai ama lir, aser pa sentsüwangshi ajak ai naru ama lir. Ai akonger aser naru tsüker, saka Kibuba o teti tatem makai alir. Anungji temeimbatem, nenoki item ajak atar asünung, nenok pa nükdang, pongmen aser tai makai, tesünep nung nenok ngudaktsütsü asoshi jangra liang. Tsüngrem oi asenok ajak moajang, iba mapang sarasademtsü asünanger. Asenok ajak tetong nung ni sarasademdi. Ajak meimsang, ozü tianglu Tsüngrem, iba temeshi amung nü tebur tajung anogo tajung nung, ne sentem koika na külemtsü asoshi, yongya süta kori balala bena aruki ne temeshi süki aita lir, onok ajak nai moajangma ta, ni nalari ajak tenüng nung sarasademer. Anogo terok tashi, ne chirtem wadang tesem balala nung alidang, kechi santa lendong ajunga nung kümzüker külen, tanü iba temeshi amung nü, ano süngzük tepela anogo tulu nung, ne chirtem Kibuba ne tekülem dak arur, ne külemtsü tenzükdang, na onok moajang, na onok semdang ani ta sarasademer. Tanü Kibuba alima putu tensa mejungi, wara ki onok mekübanger, tatenten tetsübu mapang ka nung onok alidang, ano küshen ne temeim, ne taochi ne temeim takümpokba kübok onok adia aruba, kümsüng tema na leniba onok den natemba onoki tejangja metetang. Hallelujah ta Kibuba nenem tenüngsang tutushi agütsüra. Iba küm tatembangba sentep sentong na tentsü asoshi, ne chirtem süki nung koika mokrema lir, na onok moajang. Iba tekülem daki, arunüka marutepa nüburtem jenti, timtem kori balala, shisabulu kori balala, aser yamaji Kibuba tasüba agi tonger külen, kinunga tianurtem mangyim jashia, shisabuluba nüburtem jenti lir Kibuba, parnok ne tekülem daki marua kasa, parnok pei kidang mener, Kibuba nungi tesünep tanela temoatsü angutsü asoshi koika yongya sata daki, media balala nung, TV ajanga, onok ajak tanela temeshi agi semdanga, ne temoatsü ngutetba mapang ka südakjang ni ta he, kidang mena lirtem asoshia temoatsü aser yamaji na tatemba tejangja metettsü, onok ajak ne moajangma ta sarasademer. Tanü alima kin ajunga, ne temeshi ki lapoker külen, koi kiti na külem daki, jaka tesem balala nung, ne tekülem daki marutema Kibuba, pei aliba jaka nung, na menung rasata na külem daki, na bilema na nungi taochi temoatsü agi ni ta, nüburtem jenti yongya lir, ajak ne moajangma ta sarasademer. Ajak dak alaka ozü arogo, kümsüngtema, sentong balala, onoki renemba item ajak nung, na lenaniba, na temba, aser ne temoatsü nung, onok arogotem aniba, ne sentem aniba, item ajak asoshi tenüngsang agütsür. Tanü yangi Kibuba ne chir koika arua agi, pei kori balala bener külen, Kibuba nungi temoatsü angutsü asoshi kori ka mokrema lir, talisa yangi, ne chir shibai Kibuba temeshi sabang nung, na melena noktaker, ne tentela oka, onok nem agütsü asoshi koba terenemba lir, onok ajak tanela nung ka küma longjema kümdakjang, pai jembibaji onok ya agizüktettsüsa, onok temulungjang na lapokjang, menen nunga anir külen shilem agidem ajunga, nai semdangba mapang ka asütsü, onok ajak temoatsü ngur pilaoba mapang ka asütsü, na onok moajang ni ta, Yisu takokba tenüng nung tenüngsang agüja, tang nungi tenzüker ananga aliba mapangji, Kibuba nung teyari leniba meshia sarasademer, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Ken ka ajanga Tsüngrem tenüng asangtsü, AA telokpur nem mapang agütsür. Reprangdanga alima tensatemji ken jungjunga, meimchirtemi metizüktettsüsa kümdang, taremzüktep aria bilemba telongjem kongsama. Konang nüngsang asoshi dang teyari sayur, saka ken junga shisatangra Tsüngremer tesayuba ka lir, kechi puroktir aji saku arutsü. Tanü aseni küptepa lira, aser chirnuri küpzüktsü, tarutsü lima tensa jenjang asen ket nung lir. Aluadang inyakertemi tsükchi purokdang, ali tajung nung perokbatsü tang ajangzüker. Kü taküm ya jangratem mapela alitsü kü dak aket. Mezü meküm asüküm mesü ajemalua. Kong nütsüng nüburtem den tila küm ajemalua. Temeim taremzük shisatsü nung, kü teti tang atetba ka lir, alima konang nüngsang masü, kü kümzüksangi hau ta shiraji teperi. Alima konang nüngsang tangibo meperi masü nung, saka ken junga shisatangra Tsüngremer tesayuba ka lir, kechi puroktir aji saku arutsü. Tanü aseni küptepa lira, asen chirnuri küpzüktsü, tarutsü lima tensa jenjang asen ket nung lir. Kong nütsüng nüburtem den tila küm ajemalua. Temeim taremzük shisatsü nung, kü teti tang atetba ka lir, alima konang nüngsang masü, kü kümzüksangi hau ta shiraji teperi. Kü kümzüksangi hau ta shiraji teperi. Kangla. Tekümzüksangi hau ta shiraji teperi, Mr. Punen aser Kümzük aser AA nunga tenertem ajak Tsüngremi moajangma. Iba mapang, tenla meshitepba mapang alitsü, Mr. Moadushi Councillor pa nem iba tenla agizüktsü asoshi mapang agütsür. Sarasademdi. Ajak Peridaksang kotakar Tsüngrem, 2020 küm tetenzük nungi tanü Kibuba, tatembangbuba Deobar anogo na külemtsüsa maongka agütsüba den amangba purtemi Kibuba, ne nem tenüngsang agüja, nai lenaniba, nai ajungba, nai yariba, nai moatsüba indang shisa danga, temulungjang nung Kibuba, mokrema jemalua, Kibuba, kümbeyong jajadang, atang tenem lenden jajayong arudang, temoatsü balalatem, shisa pulu kur talidanga, nai yariba, nai lenaniba, nai kümzükba, aser Kibuba pela lidanga nai ano temoatsü mushia agütsüba, item ajunga Kibuba tamtsür temoatsütem balala züngdanga, nai lenaniba züngdanga, Kibuba ne temeshi sabangi, Kibuba iba tenlatem bener arudang, Kibuba onoki ne nem tenüngsang agütsür, na tali sentsüwang shidaktsür, ter shilem tepela tenla, temoatsü tenla, yimya balala junga nung, ne tsüngdang asüngdanga, koba ne temeshi sabangi bener arutsüko, Kibuba dam Tsüngrem nai item ajunga agi, Kibuba noklang bena, roker bena, jenti moatsütsü, aser nerwa tang tali tajungba nung inyaktsü ta onok tamang sarasadem, tetenlar koi nakati Kibuba ne tsüngdang sarasadema tenlako, parnok taküm kibong wadang ajunga nung maneni nai lenanitsü, nai nükaliangni ta ne tsüngdang mepir. Temeimba kotakar Tsüngrem, kümsüngtema arudang, arishi anogo agütsüba dang masü, taküm tajung moatsüba dang masü, saka Kibuba nai rongsen moatsüba ajanga, shir kibong, Kibuba, kibong nüngdak taküm wadang nüngdak ajunga nung, Kibuba dam Tsüngrem peria inyaktsü asoshi kari tasen ka moatsüko, kanga dang pelar ne tenüng asanger, par kibong, Kibuba dam Tsüngrem iba kari nung, Kibuba dam Tsüngrem, jaja yonga aodang, aser iba kari nung amendang na sentsüwang shidakja, nai moatsüba züngdanga, Kibuba ali wadang, ner wadang, kibong wadang, taküm wadang ajunga peridakja, Kibuba lendong timtem temenenmojing tashioktsüba onoki manguba yipru mopung balala nungi nai soda kümzüker, par kibong, Kibuba, jangra tema Kibuba iba kari nung Kibuba, mapar na junga inükteta otettsüsa nai meshiteta kümdakjang, merükteta kümdakjang. Ne temoatsü tenlatem, ajemaluba tenlatem, ochi tenlatem ajunga ne temeshi sabang nung yutsür, nai agizükang manu ta ne nem bendang aja sarasademer teti ne mulungsang. Amen. Iba mapang, tebur, temechai ano atenba ken ka angashitsü, Mr. Nokti aser Mr. Senep par telok nem mapang agütsür, iba sülen Tsüngrem osang asenok dang benarutsü, Reverend Dr. Teka Temjen, pa iba sülen Tsüngrem osang benarutsü shiadar. One, two, three, six. Load down the chariot, let me ride. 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 Ride on, ride on, King Jesus. Ride on, ride on, King Jesus. Ride on, ride on, the conquering King. I wanna go to heaven in the morning. Ride on, ride on, King Jesus. Ride on, ride on, King Jesus. Ride on, ride on, the conquering King. I wanna go to heaven in the morning. I've been trying so hard just to make it through. I know I try to live the way you want me to. But I wanna say goodbye to all the sin inside. Don't wanna miss that train going right. So when you break on through that cold sky, slow it down, don't pass me by. Swing that chariot way down low. I wanna go, I wanna go. on, King Jesus. Won't you ride on? Ride on, the conquering King. I wanna go to heaven in the morning. Ride on. Ride on, King Jesus. Ride on. Ride on, King Jesus. Ride on. Ride on, the conquering King. I wanna go to heaven in the morning. Oh, load down the chariot. Let me ride. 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 Oh, load down the chariot. Let me ride. Oh, load down the chariot. Let me ride. Load down the chariot. Let me ride. Load down the chariot. Let me ride. Kanga pelar. Tamasa, ni aser ozü kibongi amangba purtem ajak dangi tepela Christmas salem, Christmas sia tokora asüngua, aser aruya aliba tepela küm tasen salem tulu metetdaktsür. Tatembang buba Sunday, Deobar tatembuba taküm küm 2020. Asenoki Deobar shia mekülemtet, saka Tsüngrem taoji ajanga tanübo idaki ajak asenok arua agi aser ano kiyong balala nung iba Deobar sentep tenla kidang agitettsüsa, Tsüngremi mapang tajung bener arutsüba atema pa tenüngsanga nokdaker. Ano idaki tanaben nokdaktsüsa asen pastor-i iba mapang agitsü asoshi asüngdangba atema aji ni pelashishia tanep iba mapang agitsü asoshi agizükogo. Ita kidang masü saka tanep tesem balala nung, kiyong balala nung TV ajanga koi kati iba sentep nung tendagi, Tsüngremi asenok ajak moajang ta sarasademer. Tanep ni kara kara Christmas laika azüngtsü aser iba ya Mati tapu 2. Mati tapu 2 nungji taküm ni bilem nung iba ya mazüng saka tanep ni iba Mati tapu 2-ji züngner, tashi temetetertemi semdangba. Tashi temetetertemi Yisu semdangba. Kara kara dang ajakji mazüngtsü, tapu 2 nungji tukong ajak agi 23 tashi lir, saka ni punga punga dang shimteta züngner. Tang Herod chuba tensa nung, Yihuda lima nung aliba Bethlehem nung kodang Yisu aso ajiang, anetoklen nungi tashi temetetertem Yirusalemi aru, aser asüngdanga ashi, Yihuda nunger chuba soa alibaji kong ali? Taküm asenok Christmas aser New Year program omenji iba ya lir. Yihuda nunger chuba soa alibaji kong ali? Kechiyong onoki pa petinu, anetoklen adoka angu aser pa külemtsü aru. Kodang Herod chubai o ya angashi pa den Yirusalem nunger ajak aoksa adok. Pai putiyonger aser tezülur ajak külemi ayongten aser Messiah-ji kong asotsü ta parnok dang asüngdang. Parnoki pa dang ashi, Yihuda lima nung aliba Bethlehem nung. Kechiaser yamai zülua lir, ta aser idakji Tejen Lai nungi Micah nung zülua aliba dakji agüja lir, ni ibaji mazüngtsü. Tokong 7 nungji, tang Herodi tashi temeteter temji meima aja, meima aja. Aser petinoji kodang adok ta parnok nungi tejangja metettsü asüngdang. Aser parnok Bethlehemi yoka ashi, oang aser tanur indangji kümdanga nendaka bushiang. Aser kodang nenoki pa ngudir, nia arua pa külemtsü asoshi kü dangi osang bener arung. Parnoki chuba o angashir ao, aser ajiang tanur aliba madak tonga arur manen tashi, parnoki anetoklen anguba petinoji parnok jakdang ao. Aser ano tokong 10 nung jagi zünga lura bangla, asenoki meteta aliba ama, parnoki koda sempet agütsü, koda Yisu külem, aser tepela tulu nung, yamaji Yisu ajurur külen meyipa aoba, Egypt limai aluba indangji zülua lir. I mean, meyipa ao aser tatem nungji Yisu koda Herodi tepsettsü bushi, iba nungjagi joko Egypt-i jena lur idakji Yisu aliba indangji iba tokong nung ya zülua lir. Aser idakji Herod masü tashi Yisu aser tsüraburtem Egypt nunglo agi liasü ta asenoki azünger, kasa tokong nungji. Taser angba Galilee ado, Nazareth nung idakji settle down asü. Yisu aser par kibong, Joseph aser Mary, Nazareth nung settle down asü. Idakji ki yanglua, idakji ali. Anungji Yisu dangji, Nazareth nunger Yisu. Pa luagi Bethlehem nung angasü, Jerusalem anasa, saka pa meyipa tur külen Galil nung, Nazareth yimti nung intet. Ta yamaji o tatsü agi, tokong 2 nung keta alibaji, asenok ajaki bilemtettsü atema ni, o tatsü agi agütsür. Tanep ni iba nungi tongtibang ojang ka ana, tongtibang onük ka ana, aji jembitsü asenok ajaki sarasadema tadi. Sarasademdi, temeimba Kibur taküm Tsüngrem, mapang tatsüka asoshi onoki ne o nungi shisadanga, ne o nungi jembia aodang, ne Tanelai onok taküm shia azükang, tejembir aser tangashir ajak moajang ta Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungsang. Amen. Tanep youth Laishiba azüngba atema sempet nenok aikati nguogo aser repranga lidong odakji tetsür timba. Teburbo idaki list nungji asem dang lir, na? Asem dang lir. Ta tangba ya, idak yang masü saka ni Clark Theological College nung küm aika dang lir idakji. Aji ya principal ama ano küm 15 tashi lir, aji atokogo. Küm joko 20 shi, tanem, tanem, tanemi, tetsürji, theological education nung saka, tenzükba mapa nung saka, aser government nung, service nung, tapu balala nung saka, tema ya adoba mapang ka lir. Anungji ibaji asenok teburtem atema shisa pulutsüba onük ka. Tetsürtemi ajateter, joko aoba mapang ka nung asenok nokdaka lir ta aji asenoki meteta yudi. Tanü idaki tongtibangsa youth parnok 15 tashi agi sempet agizükogo, aser ibaji kechi atema agizük ta nung Laishiba tetenzük nungi tatem tashi, kaket ajak agi record trok tashi lir, aji züngmaba. Ta asünung iba ya kanga danga mapa tajung ka tentetogo, idaki nenok youth nung tanishirtem ajak dang kanga danga pelaba congratulations. Maneni iba ama ya ozü asoshi ajungshir. Asenok tantsür tamburtem ya lai ya karibo anaben asem ben tashi, tetenzük nungi tatem tashi züngtemba otsü lir. Arogo tsürtem, arogo nungertem aikati, yamaji züngogo na, karbo idaki lir, tanü mena lir. Anungji iba ya kanga dang jangratemtsüka. Aser iba yagi temulungjang nung kodang asenoki laiji tema züngdir, tetenzük nungi tatem tashi, satisfaction. Jangratemtsüka, aji aiter. Ai ni ya, lai ya, tema züngogo, ken, lai ya anaben tashi züngogo ta, iba tangatetba aliba jagi pela bilemer. Ta asünungji, asenok koi kati, ano laiji azüngtsü metenzük lir, aser ano mezüngma lir, asenok ya 2021 nungjibo tembanga, laiji kenbo sa shiogo, ya kaket 66 agi akümba laishiba lir, ibaji azüngtsü asoshi ni kanga dang ajungshir. Aser iba lai azüngtsü asoshi asenoki tenzükdang tongtibangsa, laishiba nungji, tapu shia nungji paragraph balala agüja lir. Tanep ni azüngba lai nungji paragraph 1, 2, 3, 4 pezü lir. Ta asüba ni ajakshi mazünga ya, talangka. Tukong 23 tashi paragraph balala, paragraph shia jagi, iba tapu nungji tongtibang onük pezü atema jembir ta metetdaktsür. Ka dangbo masü. Tashi temetetertem indang dangjibo masü saka iba tapu nung ya pezü lir tongtibang onük. Ta asünungji azüngdangji paragraph. Aji aonung kechi koda mipsü ni tang marur saka paragraph telemsa na. Tapu ka nung kechi telemsa lir, ibaji jungjunga reprangli züngli ta sür bangla, tangatetbaji tuluba asütsü. Ta asünung idaki, tashi temetetertem indang azüngba nungji, jungjunga asenoki tenük saker züngra bangla, tereprangtetba ana asem ka lir. Christmas nung asenoki tashi temetetertemji Christmas card nung mapang talangka nungi nisung asem. Aser parnokji ot nung mener aru ta Christmas card nung agüja lir. Aser parnok külemi aruagi sa nükertem den külemba ibaji asenoki Christmas card nung sa Christmas decoration nung angur. Saka ibaji Tasen Lai nungji agüja mali. Tasen Lai nungji tashi temetetertemji asem ta asübaji mali. Saka parnok tashi temetetertemji anü toklen nungi aru ta shia lir. Tebilem nung India nungi arua litsü akok, kechiyong India limaji civilization ji kanga dang tejen civilization. East, anü toklen, kanga dang nungtokosa atokba limaji India ya ka lir. Mesüra Persia nung ya asütsü akok ta, anü toklen aliba limatemji shika lir. Iba nungji jangja jangja shia lir saka asem dang aru tabo shia mali. Aser iba ya ano kena Christmas card nung agüja alibaji sa nükertem den tashi temetetertemji külemba asenoki nguogo do na ngur südi. Saka ya Christmas aonung masü. Tashi temetetertem aruba yabo Yisu sür külen anogojibo choir asenoki jangja memetet saka laishirtem ya shiba agi karibo, laishir karibo küm 2 lirang aru ta shia lir. Laishir kari küm anogo 12 lirang parnok ya atong ta shia lir. Saka tejangja, idaki, kanga dang tejangja kaji, tashi temetetertemji Yisu aonung, Yisu asoba aonungjibo maru ta iba lama, lai pushiba nungji kanga dang kümdang asenoki pushi züngdangdaker, nüngdaker, ta sür bangla asenoki laiji tali tejangjaba angatettsü ta ibaji olen ka. Lai azüngba tsüji tanap sempet angur idaki aika li nungji aser asenok ajaki laiji azüngtsü asünung ni ibaji tamasa aji metetdaktsür. Tashi temeteter nungji aji asenoki tanap jembia maotsü. Saka iba lai nung ya tongtibang telok asem lir. Nisung telok asem lir. Iba indangji dang ni züngner, iba indangji dang jembiner, Nisung telok asem ta shia agi Yisu shiba Israel nunger chuba süa liasü, pa dang kechi koda inyak. Israel nunger chuba süa aliba Yisu dang parnoki koda langzü response. Parnok response, parnok telangzübaji kechisa liasü ta asüngdangra bangla mezüngbuba nung tapu 2 nungji Jerusalem nung alir tanishirtemi süa aliba kinu janu indang kodang angshi, saka parnoki kechi asü, Khrista indang züba züba liasü. Kodang parnoki asoba nangji angashi, züba züba dang toktsü. Kodang Herod chubai parnok jar Messiahji kong asotsüla ta asüngdang, idangji parnoki tejangja telangzüba agütsü lai nung shina lir. Yisu Khrista asotsübaji Micah, mesüra Mika kaket nungji shina lir ta ser, iba kaket nung jagi azüng. Bethlehem nung asotsü ta zülua lir ta parnoki langzü. Saka parnoki Messiahji mebushi aser magizük metetbaji dang. O tatsü agi, parnoki temetetbo meteta liasü, saka Khrista agizüktsü memulungi liasü. Züba züba dang toktsü. Item tanishirtemji Jerusalem nung aliba puti ongertem ta agüja lir. Aser tezülurtem liasü. Lai metetertem, lai bushirtem, theologiantem, arogo nung tanishirtem ta ashitsü akok, tanü tensa atemabo. Ta ibaji mezüngbuba telokji lir. Christmas aruli, mungli, Khristabo magizükli ta asübaji mesüka. Tanü asen rongnunga tamanger karbo küm aika amanga arur. Ano Khrista magizüktetba purtema alitsü akok. Khristantem aikati Khrista indang junga angateta lir. Saka pa sülen anidaktsü mulunga mali. Aori tama Khrista osangji agizük ta jembir. Saka aji kanga tongtibangbo masü. Küm koika amanga arur ajia tongtibang masü. Saka tongtibangbaji nai aser ni Khrista agizüka lir mali. Aji tongtibangba. Asen Aortem rongnung, karbo joko putu 6 tashi amanga aruba purtem lir. 1872 nungi zünga arura bangla, joko küm 150 tajung dang. Küm 2 dang lirbo asenok, küm 150 ajungba mung. Ibaji ya mungtsü ya. Ni iba ya fifth generation Christian. Otsüla obula nungeri amang. Ta asüba agi tanü ni amang. Ojala aser obala nungeri amang. Otsüla aser obula nungeri amang. Aser tanü ozü semchirtemi, ozü chirtemi, Khrista dak amang. Anungji fifth generation. Tanga nunga ni iba nung ya jembi arogo. Asenok Aorji tamang nung kinü masü, saka kanga dang tain lir. Fifth generation, sixth generation Christiantem. Anungji asenok tamang nungji yamaji joko tain süra bangla, asenok mapa nungji yamaji asenok tain akümtsüla ta asenoki ibaji aji temulungjang nung yudi. Tekolak agidang Khristaji agizük, saka ano asen temulungjangi pa maiti lira aji koda tesasatsü. Tekolak kidang, tekolak kibo agizük. Hao, Khristaji chuba taji angatet, saka temulungjangibo, iba Khrista shiba asen chuba lir, ibaji asenoki agizüka mamang. Ta süra bangla asenok amangba tajangzükji kangarabo, tajangzükji kangarabo malitsü. Jeremiah kaket nungji iba la mesükba tiaji ngua. Jeremiah-i pei nübur atema mang ayimba aser ajepba indang asenoki tapu 8 aser 9 nungji zülua angur. Jeremiah-i ashir, aluruba süogo, mei temogo, Aser asenokbo mekümzüki lir. Gilead nung taneptsü mozü mali no. Gilead nung, there is a balm in Gilead. Gilead nung taneptsü mozü mali no. Yangji mozü shiteter mali no. Ajangla kechiba kü nübur jala temang maneper. Asenok asoshi Gilead nung koba mozü liasü, ibaji tanübo Yisu Khrista, Calvary kangki. Iba dangji asenoki ora bangla idakji taneptsü lir. Asenok tanela asoshi taneptsü lir. Asenok temang asoshi taneptsü lir. Asenok tekolak asoshi taneptsü lir. Anungji Gilead nung Jeremiah ji taneptsü mali no ta asüngdang mama tanü asenoki Calvary nung Khrista kangki nung taneptsü mali no ta asüngdangtsü kanga dang nüngdaker. Shirnok ya Khrista agizüker tanü Khrista sülen anidaka arur, asenoki Khrista temoatsüji agir. Saka asenok rongnung karbo, tanü tashi, ano mejangja. Khrista den kechi tesendaktep lir ibaji mejangja. Aser Khrista nungi ano taneptsü mangu. Khrista nungi ano tekümtet mangu ta lira bangla, asenoki iba küm aser aruya aliba küm 2021 nung tanep nungi tenzüka Khrista agizüktsü, Khrista bushitsü aser pa nungi taneptsü agitsü asoshi ayongzüker. Asenok jala nulatem, jala jabasotem aika tanü shiranga lir. Tanela nung shirangba dang masü saka temang nung shirangba. Tanela aser temang nung shirangbaji kanga dang sendaktepa lir. Tanü asenok temang nung shirangba timba ka tanela shirangba nungi adokba lir. Idaki sentep kidang mener joko küm 2, 3, 4 tashi anga arudang, ano koshia asenoki shiratema sarasademtsü, lanurtem atema, iya jemer atema, truck agi mesüper atema, tashidak tapu balala balala agi tonger alirtem atema asenoki sarasademtsür. Saka asenoki shitakba Yisu dangi ora bangla, asenoki kibong ka ama, kecha kecha taküm shia, kecha taküm, kecha ka ama Yisu sülenji anidakra bangla, kechiba asenoki temang atema taneptsü mangutsü? Kechiba asenoki tanela atema taneptsü mangutsü? Kechiba asenoki tekolak atema taneptsü mangutsü? Kechiba asenoki temulungjang atema taneptsü mangutsü? Asenok shirangba ya tapu aika dang lir, aser item ajakji kanga dang sendaktepa lir. Kechiyong asenoki jembia aruba ama, Tsüngrem Yisui koba tekümtet asenok dangi bener arur, ibaji rangben tekümtet lir. Tanela kümzükba nungbo masü. Saka kodang Tsüngremi tanelaji kümzüker, asenok temang rangben ajungaji pai kümzüker. Ta asünungji, ibaji tanep asoshi tongtibangba kü osangbaji lir. Tanabuba nung tashi temetetertemi kodang Yihuda nunger chubaji kongsua lir ta asüngdang, idangji Herod chuba, aser Jerusalem alirtem ajak aoksa. Aser Herodi ashi, tashi temetetertem dang, nenok Jerusalem jagi oang. Aser idakji Yisuji külemer külen kü dang ya aruagi pa osangji agüjang ta Herodi ashiba angur. Saka shitakba temulungjang nungbo pa tebilembaji Yisuji tepsettsü. Kechiyong pa alema shinga chuba mekümdaktsütsübaji Herod temulungjang nung liasü. Anungji paji jembidi süra bangla anemsü agi, tebang agibo nangzük, Yisuji ni külemtsü, pa kibur ta ni agizüktsü, paji chuba ta ni agizüktsü. Anungji kü dang aruagi nenoki osang agüjang ta ashi saka temulungjang telongtiba nungbo Herod sentong balaka liasü. Ta asüba amaji tanü asenok Khristantem tema nungbo iba amai asütsü akok. Saka temulung telongtiba nungbo Herod ama anemsü jakla keter asenok tamangertema tanü aika lir. Anungji ibala ama tensa ka nungjagi, tia ka nungjagi asenok meyipa temulungjang shitak atenba, temulungjang ka dang atenba tamanger kaka akümtsübaji kanga dang tongtibang lir. Ta asembuba nung, Yisu külemtsü atema tashi temetetertem Yisu bushia aru. Parnoki arur külen, kodang Yisuji Bethlehem nung angu, tepela tulu agi mapa asem inyak. Na? Parnok tepela tulu agi Yisuji ngur külen sempet lepsala. Aser parnoki ajemalu aküm, aser Yisuji külem ta shia lir. Tanü asenoki tanü tashi temetetertem nungi langka angazüktsü lir bangla, ibaji asenoki angazüktsüla. Asenoka tashi temetetertem amaji ajemalu akümtsüla. Aser asenoki Yisuji külemtsü mulunga litsüla. Aser tasembuba nung kechiba agütsü süra bangla, Yisuji chuba asüba agi. Yisuji chuba asüba agi, parnoki külem, aser parnok akaba nungi parnoki hon, liang mesen, aser turu nemenemba tutsü Yisu nem agütsü. Anungji ibaji mesüka tanü asenoki Yisu dangi arutsü asoshi, Yisu den jajatsü asoshi, asenok ajemalua akümtsüla. Mezüngbuba nung. Tanabuba nung asenoki ajemalua kümer külen, Yisuji asenok kibongi anioka, asenok takümi anioka, asenoki pa külemtsüla. Arogoi koba anogoshia Yisu den ta ser kaket tila ka adoker, iba ya kechi atema süra bangla, anogoshia Yisu külemtsü atema. Na? Deobar nü Yisu külemba jagi meperir. Koi kati aji inyakdar. Arogo nungertem, arogo tsürtem, koi na kati iba kaketji anapdangshia mesüra aonungshia azünger. Iba amaji manidakra bangla asenok maotsü to kodaki. Iba amaji anogoshia asenoki Yisuji manidakra bangla asenok tamang nungji maintsü to. Ta asüba agi arogoi kanga dang tongtibang mapa ka, küm aika tejaklen. Iba ya atoka benshia arudaki koi ka tajangzük angur asenok nisung shia. Ibaji shisadangtsüla lanur tongtibangsa lanurtem nenoki ibaji azüngtsüla aser Yisuji laishiba zünga anidaktsü kanga dang nüngdaker. Competition ama ya asenoki share nokisa laiji tetenzük nungi tatemsaji tembanga azüngtsü ta iba competition baji dang masü, aji atongtibang. Saka anogoshia laishibaji bener, laishibaji zünga anidak nung dang asenok tamang nungji tain akümtsü, Yisu indang tangatetbaji keyongi melenshia toktsü. Aser Tsüngremi mapa inyaktsü. Kodang Tsüngrem oji na mulungjang nung yur külen nai anidaktir, Tsüngremi ner kibong melenshitsütsü. Tsüngrem o ta asübaji tamanger ka taküm nung kanga dang tongtibang lir. Aji asünungji tongtibangsa lanurtem, asenok lanurtemi tang nungi ibaji yimya asüba laishibaji azüngtsü nüngdaker. Laishibaji mokosto asütsü nüngdaker. Aser laishibai kechi ashir ibaji inyaktsü nüngdaker. Ta asenok jajara bangla Tsüngremi tongtibangsa lanurtem asoshi ni iba ya shiner, ne takümji süngdong ka ama kümdaktsütsü. Ayong küm nung atokba miba süngdong ka. Tua mazülar, evergreen, evergreen. Saka tejanga tangtsür, tesümangtsü tebur junga ayong küm nung atokba süngdongji lir. Ta asünungji Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asoshi, asenoki laishiba dangi meyiptsü, laishibaji inyaktsü, aser asenok takümji tangartem asoshi temoatsü lenmang ka küma amshiang ta asenoki sarasademdi. Külemi pokremdi. Temeim adianutem, na aser ner kibong tanep kechi jenjang nung noktaka lir? Shiranga liasü, shisabulua liasü, mesüra bangla Yisu den, Yisu teka nung amer jajaba kibong ka. Ne takümji, aser ner kibongji, Yisu den jajaba kibong ka kümdakjang ta asenoki tanap sarasademdi. Tanap asenoki Khrista nungi tanaptsü bushidi. Pa dangi aru nungdang aser tashi temetetertemi külemba ama ajemalua aser parnoki koda agütsü, yamaji asenokia mulungsoa Khristar arogo aser Khristar yimli asoshi agütsü nungdang asenok tsüratemtsü, jangratemtsü aser Tsüngremi moatsütsü. Anungji tanap na aser ner kibong telangzübaji kechi asütsü? Külemi asenok kanga tebang shibanger dang saka, asenoki ola toka, tanami ola toka, item onükji amshia külemi sarasademdi. Temeimba Kibur taküm Tsüngrem, iba anepdang, nai onok nem iba mapang tajung bener arutsü nung onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, ne o ajanga maneni nai onok den jembiang. Aser ne o onoki meimtsü, aser ne o azüngtsü, aser ne o ya shiba ama onok taküm alitsü nai onok yariang. Idaki arogo nung aliba, ne nüburtem, pastor-i anir, deacon temi anir, arogo tenzüklatemi anir, lanurtem, taintem, koi naka tanap idaki aita lir. Onok temulungjang nung, onok temulung masüba, aser onok temulungjang nung tiyongyaba kechisa lir. Kibuba nai item ajak meteta lir. Onok taküm shia nung aser kibongtem nung tanü kechi timtem, aser kechi metok meperi, aser kechi shirangba tapu tapu agi tanü onok shirangdagi, itemji nai meteta lir. Anungji Kibuba, nai ne temeim taochi tulu yari onok dang aochiang. Aser Kibuba, taoba küm, kechi koda nai onok anir aru, ano iba dang tali tanü nungi, tanep nungi tenzüka ano küm tasenba nungji, onoki ne den jajatsü, onoki ne dak azüter külen, Kibuba, ne den jajatsü, ne teka nung amer, Kibuba, nai onok anitsü, aser nai anileni onoki anidaktsü asoshi, onok tetsüng tekara lidakjang, onok temulungjang nai lapokjang, onok tekolak nai lapokjang, aser nai onok anepjang. Nai iba aruya aliba küm tongtibangsa, iba küm ya tanep idaki aita aliba nüburtem aser koi nakati TV ajanga iba sentep nung külemdagi, tendagi nai parnok ajak yamaji moajang, aser onok taküm shia ne den jajaba ajanga na nungi temoatsü agizüktsü aser onok takümji tejang atangba taküm kaka kibong kaka kümdakjang ni ta. Item ajak Yisu tenüng nung sarasademer, na mulungsang. Amen.